Nyob zoo peb tsoom kwv tij uas Hmoob thiab tshua nawb, nrog kuv mus saib tus qaib qus txuas pom ob nawb. Zoo li no nawb, kuj yug nyog thiab na. Nawb, rau taw nyuam qhuav li no. Saib nws tej plaub tej kuj liab liab li, kuj taw kuj ntev ntev li no ib yam qaib qus thiab nawb, tiam sis nws tseem tsis tau qua na. Tus no na, tus no yog qaib qus 100 percent na, tus no na, qaib qus hav khaub ntag na. Muab tom hav fab los yug ntag na, tus no na. Tab tom yuav plhis plaub lawm na. Yog ib tug ntsuag laus thiab na, plaub tab tom plhis liab zog liab zog li no. Li no na, kuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Tab tom plhis plaub nyov lawm na. No, tiam sis nws kuj ib nyuag qus txawv thiab na, coj tsawg zog thiab, qaib qus hav khaub ces coj tsis tau seeb seeb ib yam li cov qaib dib li. Li no na, lam thaij rau peb saib ua si xwb na. Li no na, cia saib lub xyoo no mus saib nws puas yuav tau xyum qua na. No. Li no na, qaib tseev ces qua li no xwb na. Xyoo no ces pib nqa tus no mus cuab hav khaub fab lawm xwb os, txiv muaj qaib cuab na kwv tij na. Qua li no ntag na. Kuj cuab nyog thiab na kwv tij na. Tsis muaj qaib cuab ces lam cuab na. Rov qab qua ib suab sob. Yuav pib qua thiab lawm. Qua li no ntag mog. Khav diam thiab no hos. Nws lub suab kuj lam noog thiab na, tiam sis tus qaib ces tej plaub ntawd ces txas txas li na. Qaib tseev na. Yuav pib qua thiab no. Ok. Li no na, saib tus me me pem toj no na yog qaib qus tsuam pom thib ob na. Li no na, nws kuj tsis tau kav tom na, tiam sis nws lam piav ua si xwb na, tso tom ces tib pliag ces khiav ua pob tw khoov vos lawm ntag na. Nyuam qhuav yog ntsuag laus xwb na tus no. Tus laus ces yog qaib qus, tiam sis tus niam ho yog qaib dib lawm na. Tus pog nws niam los kuj tsis zoo nkauj thiab, tshwm tau los kuj tsis zoo nkauj lawm. Lam yug xwb. Yuav tawm lwm xyoo li lub qaib tshiab mus saib puas tau coj mus dib pem hav khaub lawm xwb na. Tus nram taug no ces yog tus qaib tseev na, tus uas puag ta kuv nyuam qhuav hais uas coj mus dib ntawd na. Lam nrog kuv saib ua si lom zem xwb na, tsis muaj qaib zoo saib na. Peb txhua tug kwv tij uas nyiam qaib dib na. Li no kuj yug nyog thiab na. Khav na, tab tom khav no, tiam sis tsis tso nws tom xwb na, tso mas dhia ua pob tw pos loo lawm xwb ntag na. Rau taw, kaum taw nyuam qhuav xu zos na. Tus qaib no kuj tsis tau ntev thiab, xyoo no thiab no yuav sab loj ib xyoo na. Khav no, tso nws tom ob teg no xwb. Tso peb saib ua si xwb na, kuj tsis zoo nkauj thiab, lam saib xwb. Tus no na, tus no tus qaib qus tsuam pom thib ob ntag na. Yuav qua xwb yom. Khav na, tso nws tom zeg tso. Nkag kiag los, nkag kiag los no ntag na. Koj tuaj mas, koj tuaj mas no ntag lawm. Tab tom hais tias nthe cuam, nthe kuv dim kuv tuaj hlo ntag no ntag na. No, Ntau kiag ntau kiag no na. Tsis khawv tus tij laug nram no ntaus na, tus tij laug sab nram no ces muaj noob nyoog zog lawm, ntaus ces tus kwv nws yuav khiav xwb na. Tab tom khiav na, pib khiav xwb na. Yuav quas xwb yom, quas ib suab peb saib na. Nws lub suab zoo li cas na. Quas kiag mas kwv, yuav qua lawm na. Ok, qua li no xwb na. No xwb na, nyob zoo sib ntsib dua ib tsoom kwv tij phooj ywg na.